Ҫак кӗҫнерникун ирхине 3 сехетре Красноармейски салинче лавкка тата автобус ҫунса кайнӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, сала администрацийӗ ҫумӗнче ларакан техникӑна шӑпӑрлансем шӑрпӑкпа вылянипе вут хыпса илнӗ. Айӑплисене тупса палӑртнӑ. Мӗн туса ҫӳренӗ-ха ҫамрӑксем ҫӗрӗпе урамра тата мӗншӗн кивӗ автобуссенчен администраци вӑхӑтра хӑтӑлайман? Ыйтусен хуравӗсене Регина Кубайкина корреспондент вырӑна тухса шырарӗ. 3 сехет те 23 минутра пушар тухни ҫинчен ял тӑрӑхӗн администрацийӗн диспетчер службинчен пӗлтернӗ. Шел пулин те, ҫунакан автобусӑн кӑшкарӗ шалтисем ҫунса пӗтнӗ. Ҫитнӗ ҫӗре вут-ҫулӑм кантӑксенчен те сирпӗнсе тӑратчӗ. Пушарнӑйсем ҫав кунхине пулӑ сутакан лавкка, автомобиль, унтан автобус сӳнтерме тивнӗ. Унччен маларах иртен-ҫӳрен лавкка таврашӗнче ҫул ҫитмен 3 ҫамрӑка курнӑ. Вӗсем электропралук юсавсӑрлӑхне пула ҫуннӑ лавккан кантӑкӗнчен кӗме пултарнӑ теҫҫӗ. Каярахпа шурӑ хутаҫ йӑтнӑ шкул ачисем кивӗ автобуса васканӑ. Унта вӗсем чипсы ҫисе, пылак шыв ӗҫсе ӗҫсӗр аптранӑ. Пӗри вара кичем пулнипе шӑрпӑк чӗртсе аппаланнӑ иккен. Унтан килӗсене саланнӑ. Халӗ пушар тухнӑ вырӑнта автобус йӗрӗ ҫеҫ юлнӑ. Кивелнӗ техникӑран ял администрацийӗ васкавлӑ хӑтӑлнӑ иккен. Ку автобус вӑл культура енӗпе ҫӳренӗ. 2003 ҫулта кӑларнӑ ӑна, 2020 ҫулта ӑна снимать тунӑ. Вот халь ҫак автобус тухнӑ экспертиза. Шӑпӑрлансем патне кайсан та алӑкӗсене уҫмарӗҫ. Ҫапах кӳршисем пӗр-икӗ сӑмах калама хирӗҫлемерӗҫ. Вӗсем подъезд умӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ обычно. Ачасемпе пӗр миҫе унта пӗр пилӗк ларча калаҫса лараҫҫӗ, пӑртак хытӑрах, иногда замечанисем паратпӑр вӑчӑм пек. Мӗн ҫитменнисене, ну, шӑрпӑкпа аташнипе ҫак пушар сиксе тухнӑ. Ачисене палӑртнӑ, шыраса тупнӑ, ӗҫлеҫҫӗ вӗсемпе. ПДН та, Госпожнадзор та ӗҫлет. Ашшӗ-амӑшӗ патне те нумай ыйту теҫҫӗ социаллӑ хӳтӗлев ӗҫченӗсем. Мӗн туса ҫӳренӗ ҫамрӑксем ҫӗрӗпе урам тӑрӑх тутлӑ тӗлӗк курса ҫывӑрас вырӑнне. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.